Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли, килӗшӳсем ҫирӗплетмелли лапам. Республикӑра регионсем, чикӗсӗр хутшӑнусем курав уҫӑлчӗ. Хӑмла ӳстерессипе ыйту нумай. Вӗсене уҫӑмлатма ҫавра сӗтел. 10 миллион ытла ҫын, вӗсенчен 25 пине яхӑнӑшӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем. Раҫҫей аталанма майсем туса паракан ҫӗршыв платформа урлӑ нумайӑшӗ ҫитӗнӳ тӑвать. Хамӑр республикӑра туса кӑларнӑ паха апат-ҫимӗҫ, мӑнаҫлӑ техника. Регионсем, чикӗсӗр хутшӑнусем курав таварпа тата апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ тытӑм ӗҫ-хӗлӗпе те паллаштарать. Ӑҫта вӗренме каймалла? Наци тумне ӑҫта туянма пулать? Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркеленӗ куравра тӗрлӗ ыйту хуравне тупма пулать. Чӑтӑмлӑ, меллӗ, чи кирли – хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ. Шупашкарти пысӑк хӑватлӑ агрегат завочӗ ҫӗнӗ тиев машинипе паллаштарчӗ. Ӑна хамӑр тӑрӑхра калӑпланӑ хатӗрсемпе пуҫтарнӑ. Кӑҫал завод 100 тиев машини туса кӑларма палӑртать. Малашне вара производство анлӑлансах пырӗ. Республикӑри ытти предприятисем те импорта хамӑр продукципе улӑштарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Кӗҫӗннисем аслисенчен вӗренеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем пластик пӑкӑсене вӗтетмелли хатӗр шутласа кӑларнӑ. Унпа савӑт-сапа, сувенир тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтрах спортпа та туслашаҫҫӗ. Кураври экспозицисене шутласа та пӗтерес ҫук. Вӗсем республика аталанӑвне туллин ҫутатаҫҫӗ. Электротехникӑпа тӗрлӗ прибор тӑвакан заводсен ҫӗнӗлӗхӗсем, транспорт тата хими, апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫ ҫитӗнӗвӗ куҫ умӗнче. Чи пахи вара халӑх вырӑнти предприятисем калӑплакан тавара кӑмӑллать. Вӑхӑт тупса ӗҫе кайиччен килсе курса каяс терӗм. Мӗншӗн тесен кашни ҫул ҫӳретӗп, ҫав тери килӗшет. Кӑҫал курма тытӑнтӑм кӑна-ха кунта. Пит нумаях курса пӗтереймерӗм. Но ак чӑваш мӗн темелле украшенийӗсем ҫав тери хитре. Чӑтаймасӑр пӗр илемлӗ япалине илес терӗм. Курав пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли лапам. Пирӗн республикӑпа ӗҫлеме хатӗррине кунта ытти регионтан хӑнасем йышлӑ килни те палӑртать. Бизнеса аталанма Чӑваш Республикинче пӗтӗмпех пур. Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем малашне пӗрле килӗштерсе ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. ВТБ банк Чӑваш Республикин правительствипе социаллӑ ипотека ӗҫлеттерсе ярасси пирки калаҫса татӑлчӗ. Ҫӗнӗ пулӑшу мелӗ чылай ҫемьене пурӑнмалли кӗтес илме май парӗ. Соглашение подписано. Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн ӗҫлекен хастарсем пуррипе республика аталанать те. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫрӗ. Регион ертӳҫи ӑна Чӑваш Еншӗн тунӑ тата тӑвакан пысӑк ӗҫшӗн тав турӗ. Патшалӑх Думин финанс рынокӗ енӗпе ӗҫлекен комитет ларӑвӗнче санкцисем вӑхӑтӗнче тӗрев парассине тишкерчӗҫ. Раҫҫее хирӗҫле чарусем йышӑнни ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет те. Ҫак йывӑрлӑхсем пире хуҫаймарӗҫ. Эпир вӗсене ҫӗнтерсе пынӑ май эпир вӑйланса пынине те туйса пыратпӑр. Ҫак вӑйланса пыни ӗнтӗ тӗрлӗ енчен курӑнса пырать. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ проектсем. Финанс комитечӗн ларӑвӗнче куртӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн ҫак проектсене пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ енлӗ финанс инструменчӗсем те самаях нумай, паянхи кун та нумай, тата малалла та нумайланса пырӗҫ вӗсем. Ку регуляторика енӗпе те пулӗ, ку саккунпа вӗсене тивӗҫтересси енчен те пулӗ. Енчен те ҫак пӗтӗм пултарулӑхсене, пулӑшу енӗсене хамӑр пурнӑҫра усӑ курас тесен пирӗн, паллах, хамӑр тӗллевсене питӗ тӗплӗн шухӑшласа вӗсене кирлӗ пек ҫирӗплетсе пурнӑҫа кӗртсе пыма хастаррӑн ӗҫлемелле. Экономика форумӗ тӗлне экспорта пулӑшакан центр «Ҫулталӑк экспортерӗ» конкурса пӗтӗмлетрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсем пачӗ. Экспорт енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен компанисен ертӳҫисене ӑнӑҫу сунчӗ. Регионти пилӗк муниципалитет Чӑваш Республикин грантне илме тивӗҫрӗ. Укҫа-тенке вӗсем ял-хулана аталантарма ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов, Бахтияр Велиев. Раҫҫей атом патшалӑх кооперацийӗ пулӑшнипе 2021 ҫултанпа Чӑваш Енре «Эффективлӑ регион» проект пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта регионти ӗҫ тӑвакан влаҫ тата хӑй тытӑмлӑх органӗсенче 200 ытла проект пурнӑҫланӑ. Тачӑ ҫыхӑну тытса ҫак ӗҫе малалла йӗркелесси ҫинчен Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей атом патшалӑх комитечӗн производство системине аталантарас енӗпе тимлекен ертӳҫин ҫумӗпе Сергей Абозовпа тӗл пулса сӳтсе яврӗ. Раҫҫей атом патшалӑх кооперацийӗпе йӗркеленӗ оптимизаци проекчӗсене пурнӑҫлани 2021-мӗш ҫулта 500 пин ытла ӗҫ вӑхӑтне чакарма май панӑ. 2022-мӗш ҫулта вара социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн тата республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе ҫыхӑннӑ оптимизаци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Санкцисем йывӑрлӑх кӳнӗ тапхӑрта республикӑн экономикине оптимизацилес майсене тимленине палӑртрӗ Олег Николаев. Пӗрлӗхре, туслӑхра вӑй. Чӑваш Ен Донбасс инфратытӑмне тата промышленность пайне ҫӗнетсе вӑй илме пулӑшать. Донецк Халӑх Республикин делегацийӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Вӗсем республикӑри промышленность предприятийӗсемпе паллашрӗҫ, пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Донецк Халӑх Республикинчи арканнӑ инфратытӑма ҫӗнетессипе икӗ ен те ӗҫ планне ҫирӗплетрӗҫ, пӗрле вӑй хурасси пирки килӗшӳ турӗҫ. Эпир ҫывӑх вӑхӑтра Донецк Халӑх Республикинче вырнаҫнӑ заводсене хамӑр технологисене парӑпӑр ӗнтӗ. Унта пирӗн патӗнче тӑвакан продукцисене тума пуҫлӗҫ ҫывӑх вӑхӑтра. Вара эпир тепӗр уйӑхран Донецк Халӑх Республикине кайса ҫак ӗҫ мӗнле пынине тепӗр хутчен тӗпчесе тата ытти енӗсемпе мӗнле ӗҫлемелли пирки те ҫак хамӑр хушӑри ӗҫсене анлӑлатса ҫирӗплетессе шанса тӑратпӑр. Ку ӗнтӗ енӗсем тӗрлӗ пулма пултарӗҫ. Ку чӑн малтанах ӗнтӗ ман шутпа питӗ кирлӗ вӑл ӗнтӗ ҫынсене ҫак ӗҫе туса пыма вӗрентесси. Ку енӗпе пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗрентӳ программисем питӗ вӑйлӑ тесен те юрать. Университет республикӑри электротехника кластерӗнче чи шанчӑклӑ аслӑ шкул шутланать. Вӑл Донецк Халӑх Республикинчи предприятисенче ӗҫлеме пултаракан специалистсене хатӗрлесе кӑларассипе те ӗҫлӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Республики Донецкри наци техника институчӗпе килӗшӳ алӑ пусмалла. Йывӑрлӑха лекнисене Шупашкарти электроаппарат завочӗ те тӗрев парӗ. Тӗрлӗ хатӗр тума пулӑшакан документсемпе заводра ӗҫлеме пултаракан ҫынсене пӗлӳ пама, производство линийӗсене йӗркелеме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Шупашкарти экономика форумӗнче промышленность инфраструктурине хальхи вӑхӑтра аталантарасси ҫинчен тӗп хулари электроаппарат заводӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Унта ултӑ регионтан тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех Донбасран килнӗ ертӳлӗх ушкӑнӗ те пулчӗ. Экономика санкцийӗсене пула Раҫҫей промышленноҫ тытӑмӗнчи предприятисен самай улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Ҫавӑнпа та ют ҫӗршыв компанийӗсем Раҫҫейрен тухса кайнӑ вӑхӑтра хамӑрӑннисене аталантармалла, ҫӗнӗ лапамсем шыраса тупмалла терӗҫ ҫавра сӗтелте. Раҫҫейре кӑларнӑ техника тӗрлӗ электронлӑ хатӗр пахалӑхпа ытти ҫӗршывра кӑларнинчен самай лайӑхрах пулнине те палӑртрӗҫ экономика форумне пухӑннисем. Чӑваш Енре кӑларакан ҫул-йӗр техники те Раҫҫей шайӗнче хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, универсал трактор кӑларнӑ. Вӑл пур ҫӗре тухса ҫӳреме те, тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама та пултарать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗпе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетесшӗн. Хальхи вӑхӑтра республикӑра виҫӗ промышленноҫ кластерне шута илнӗ. Индустри тата технопарксене аталантарасси, вӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси ҫинчен те сӑмах хускатрӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Сӑрапа ӗҫлес тесен Раҫҫейре 8000 тонна яхӑн хӑмла кирлӗ. Симӗс ылтӑна вара ҫӗршывра 200 тонна кӑна туса илеҫҫӗ. Хӑмла туса илмелли лаптӑксене ӳстерме мӗнле хавхалантармалла? Чарусен тапхӑрӗнче мӗнле аталанмалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва паян ятарлӑ ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ҫӗршывра 3000 тонна хӑмла туса илнӗ. Раҫҫее ют патшалӑхри сӑра тӑвакан пысӑк пӗрлешӳсем килсен лару-тӑру улшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен симӗс ылтӑнне усӑ курнӑ. Раҫҫейре туса илекен хӑмла никама та кирлӗ пулман. Тӑван ҫӗршыври сӑра предприятисем те хупӑнса пынӑ. Хальхи вӑхӑтра чылай ют патшалӑх пире хирӗҫ чарусем кӗртнӗ. Ҫитес вӑхӑтра хӑмла сутма та пӑрахма пултараҫҫӗ. Пирӗн ҫак хӑмла отрасльне пӗтернӗ хамӑрах. Ҫак комбайнсем, чӑххасем, складсем пурччӗ, эпир ӑна хамӑрах металлолома сутса пӗтернӗ. А ҫӗнни илсе килсе ӗҫлеттерсе ярас пулсан, вӗсен окупаемость те пӗрӗнӗ, ҫак проектсен окупаемости. Вӑл 15-17 ҫул, паллах, нимле бизнесмен та ун хӑйӗн укҫине чиксе хумасть. Халь пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗриччен те ҫак ҫӗнӗ оборудование тума, хӑшне-пӗрне хамӑр ҫӗршывра тӑвайрӑмӑр, хӑшне-пӗрне халь ют ҫӗршывран илсе килсе пӑхатпӑр. Ну, ют ҫӗршывӗн ку санкци объявлять туман ҫӗршывсенчен. И ҫитес вӑхӑт, и ҫак проектсем пирӗн 5 ҫул хушшинче вӗсем. Хунӑ укҫана каялла 5 ҫултан уже ӗҫлесе илме пуҫламалла предприятисен. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама Чӑваш Енре пӗтӗм май туса панӑ темелле. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 70 ытла тӗрев ӗҫлет. Хӑмла ӳстерме те ҫӑмӑллӑхсем пур. Сӑмахран, хӑмла хунавӗсене лартнӑшӑн тата пӑхса тӑнӑшӑн патшалӑх тӑкаксен 80 процентне саплаштарать. Тирпейлемелли хатӗрсене илсен ҫуррине, шӑвармалли оборудование вырнаҫтарсан хакӗн 70 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшу парать хӑмла ҫинчен кашни ҫулах эпир субсидисем илетпӗр, плантацисем тунӑшӑн илетпӗр, хӑмла сутнӑшӑн илетпӗр, лартнӑшӑн тӳлеҫ, техникӑшӑн та пур. Ҫапах кунта та йывӑрлӑхсем пур. Тӗслӗхрен, хунавсем лартнин тӑкаксене илес тесен сертификат тутармалла. Чӑваш Енре ҫак ӗҫе пурнӑҫлакансем ҫук иккен. Хӑмла татакан комбайнпа сушилка пирӗн Чӑваш Енре так-и тума вӗренсе ҫитеймерӗмӗр. Ҫавӑнпа та вӗсене тумасассӑн, хӑмлана темле тӑрӑшсассӑн та аталантарма йывӑртарах пулать. Гектарӗсене тума пулӗ ӑна, а ӗлӗкхи пек халь мӗнле калас пулать, алӑпа татакансем тупма йывӑртарах. Хӑмла ӳстерессинче чӑнах та ҫивӗч ыйту нумай. Кун пирки Сергей Артамонов ҫавра сӗтел пуҫламӑшӗнчех каларӗ. Ҫакна шута илсе ҫывӑх вӑхӑтра тепре тӗл пулассине пӗлтерчӗ вӑл. Раҫҫей аталанма майсем туса паракан ҫӗршыв. Ҫак ятпа ӗҫлекен платформӑра яш-кӗрӗм 26 конкурсра, проектра, олимпиадӑра хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме пултарать. Ку пӗрлешӗве ҫӗршыв президенчӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Паян Чӑваш Енре ҫак платформӑн кунӗ пулчӗ. Ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменне пухӑнчӗ. Кунта Раҫҫей аталанма майсем туса паракан ҫӗршыв платформа кунӗ тата Атӑл ҫинчи республика ҫамрӑксен форумӗ иртет. Республикӑри яш-кӗрӗм ҫак платформӑра йӗркеленӗ конкурссене 2018-мӗш ҫултанпах хутшӑнать. Студентсен «Чир данс-шоу лиги», «Сывлӑха пӗрле ҫирӗплетер», студентсен театрӗ, «Эпӗ хусканура» тата ытти те. Раҫҫей шайӗнче конкурсра Чӑваш Енре хатӗрленӗ нумай проект ҫӗнтернӗ. Вӑл шутра про наставничество ӗҫ те. Паян эпир «Россия – страна возможностей» кунне халалланӑ мероприятинче. Кунта эпир пуҫтарнӑ студентсемпе кашни студент хӑй ҫӗнтернӗ гранчӗ пирки каласа парать паян. Эпӗ ҫырнӑ грант про наставничество. Вӑл наставниксем пулас первокурсниксене пулӑшакан грант. Ҫак гранта эпир уже ҫӗнтерсе илнӗ, ӑна пурнӑҫланӑ. Ӑна иртнӗ ҫул эпир 1 миллион та 200 пинлӗх ҫӗнтерсе илнӗ. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсене тупма пулӑшать, кирлӗ те ӗҫлӗ паллашусем, ӗмӗтленнине пурнӑҫласси, хӑвӑн ӗҫне пуҫарасси, ертӳҫӗ пуласси тата ытти те. Проектсене мӗншӗн хатӗрленине ыйтсан нумайӑшӗ ҫаксене палӑртаҫҫӗ. Асӑннӑ платформа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫӗршывӗпе 10 миллион ытла ҫын унта хутшӑннӑ пулсан, вӗсенчен 25 пине яхӑнӑшӗ Чӑваш Республикинче пурӑнакансем. Вӗрентӳ, культура, туризм, услам, тӗрлӗ юхӑмпа грантсем хатӗрлеҫҫӗ, ҫӗнтереҫҫӗ те. Вӗсен хисепӗ ҫитес ҫулсенче татах та ӳсессинче иккӗленӳ ҫук. Ҫакна Раҫҫей аталанма майсем туса паракан ҫӗршыв платформа кунне хутшӑнакан ҫамрӑксен куҫӗсем ҫиҫни кӑтартать. Нумай ҫӗннине, интереслине пӗлни ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ грантсем хатӗрлеме май туса парать те. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Пӗтӗм Раҫҫейри Руҫ ӑстисем конкурс кӑҫал 20-мӗш хут уҫӑлчӗ. Вӑл 25 регионти ӑстана пухрӗ. Тӗрленӗ, тӗртнӗ, ҫыхнӑ, йывӑҫран касса кӑларнӑ, ӳкерсе сӑн кӗртнӗ ӗҫсене республикӑра пурӑнакансем те курса хаклама пултарчӗҫ. Ку лапам вӗсемшӗн чун уҫҫи. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе киленме, тӗлӗнме пӑрахмаҫҫӗ вӗсем. Надежда Краснова ачаранпах ҫыхма, тӗрлеме юратнӑ. 5 ҫул каялла вара вӑл вак шӑрҫа ӗҫӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Масмаксем, тухьясем, хушпусем хатӗрлет. Конкурсра Надежда Михайловна ентешлӗхре хӑват паллине ӳкерсе масмак тӑвать. Ал ӗҫне тума 8 сехет вӑхӑт уйӑрнӑ. Малтанах тӗрӗне тӗрӗс ӳкерме пӗлмелле. Вот масмаксенчен ӳкерсе илме чӑнах та бисер ҫине хума йывӑртарах. Ҫав тӗрӗне тӗрӗс ӳкерсессӗн тӗрлеме йывӑр мар. Ҫӑмӑл тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех ачасене те хӑнӑхтаратӑп. Бисерпа ӗҫлеме хам вӗреннӗ. Станокпе тӗрлени те пур, кӑна ҫыхнӑ тесе шутлама пулать. Куна крючокпа ҫыхнӑ. Хамӑр регионти ӑстасемсӗр пуҫне Тутар Республикинчен, Калуга, Владимир облаҫӗсенчен тата ытти регионтан ал ӗҫне килӗштерекенсем пуҫтарӑннӑ. Владимир ҫӗввине тӗслӗхрен йӗтӗн тӑрӑх хӗрлӗ мулинепе тӗрлеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӗс юратӑва, савӑнӑҫа пӗлтерет. Симӗс, сарӑ, кӑвак ҫипсем хушса пуянлатма пулать, теҫҫӗ Владимир облаҫӗнчен килнӗ ӑстасем. Пурте ҫӗнтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Конкурс 10 номинаципе иртет. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Республика кунне халалласа Шупашкарта экономика форумӗ иртет. Унта ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ таварсене тӑван ҫӗршыврипе улӑштарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Форумӑн пӗрремӗш кунӗнче тӗрлӗ предприятин продукцийӗпе паллаштаракан курав та ӗҫлерӗ. Чӑваш ҫӑкӑр-продукт тата Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗ куракансем валли мӗн хатӗрленине Юлия Адюкова репортер каласа парать. Республикӑра пурӑнакансем Чӑваш ҫӑкӑр-продукт тата Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗн ячӗсене аван пӗлеҫҫӗ. Кунсеренех ҫак пӗрлешӳсем тӑрӑшнипе халӑх тутлӑ та паха апат ҫиме, хӑнасене сӑйлама пултарать. Паллӑ уяв тӗлне предприятисем ҫӗнӗ продукци, виҫӗ тӗрлӗ пашалу хатӗрленӗ. Ку лепешкӑсене эпир чӑваш йӑлисене пӑхса пӗҫертӗмӗр. Пӗри вӑл тулӑ ҫӑнӑхӗнчен, тепри ыраш ҫӑнӑхӗнчен, тепри салатран тунӑ ҫӑкӑр. Ҫак лепешкӑсем пирӗн продукцине илекенсене килӗшессе шанатпӑр. Вӗсем кашни килре сӗтел ҫинче пуласса шанатпӑр. Капӑртма, кулач, пылак ҫӑкӑр тата ытти те. Чӑваш ҫӑкӑр-продукт пӗрлешӳ тата Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗ куравра тӗрлӗ тӗслӗ продукципе паллаштарать. Кашни ҫулах ҫак ҫӑкӑр завочӗ вӑл Мускавра ирттерекен выставкӑсенче хутшӑнать. Кунта тӗрлӗрен медальсем ҫӗнсе илеҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен ҫак ҫӑкӑр пахалӑхӗ, ҫавӑн пекех кондитер изделийӗ пахалӑхӗсем кунта питӗ тӑрӑшса ӗҫлет коллектив. Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тулӑ тата ыраш ҫӑнӑхӗсене туса кӑларассипе республикӑра ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те малтисен ретӗнче. Пӗрлешӳ ҫӑкӑр пӗҫерекен, макарон тата пылак апат-ҫимӗҫ кӑларакан предприятисене, ҫавӑн пекех республикӑра пурӑнакансене те ҫӑнӑхпа тивӗҫтерет. Халӑхӑн ӗмӗрхи йӑлисене пӑхӑнса пынӑран чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ 90 ҫул ӗнтӗ хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтияр Велеев. Шупашкарти экономика форумӗнче регионсен промышленность аталанӑвӗнче банк тытӑмӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн ларӑвӗнче Промсвязь банк ертӳҫин ҫумӗ Антон Дроздов наци аталанӑвӗ, тухӑҫлӑ аталану ҫул-йӗрӗ ҫинчен калаҫрӗ. Банксен пӗлтерӗшӗ санкцисем вӑхӑтӗнче вӑйланса пырать. Финанс институчӗн чӑрмавсене пӑхмасӑр ума ҫӗнӗ тӗллевсем лартса вӗсене пур енлӗн пурнӑҫлама тӳр килнӗ. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ таварсене Раҫҫейрисемпе улӑштарма тивнӗ май банксен те ҫаврӑнӑҫуллӑ ӗҫлемелле, тӗрлӗ промышленноҫ кластерӗпе тачӑ ҫыхӑнса проектсем пурнӑҫламалла. Мы активно работаем с теми промышленными кластерами, которые существуют к настоящему моменту. Эпир промышленность кластерӗпе питӗ хастар ӗҫлетпӗр. Вӗсем тӗрлӗ пӗлтерӗшлӗ проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ку института Чӑваш Енре те анлӑ аталантармалла. Ют ҫӗршывра кӑларнӑ продукцие Раҫҫейре туса кӑларнипе улӑштарма тӗрлӗ тухӑҫлӑ хатӗрсене хута ямалла терӗ Промсвязьбанк пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумӗ Антон Дроздов. Шӑпах вӗсем продукцие пысӑк калӑпӑшлӑ суту-илӳ тытӑмне кӑларма пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗ. Промышленноҫ проекчӗсене пурнӑҫлама Промсвязьбанк пур енлӗн хатӗр пулнине палӑртрӗ Антон Дроздов. Шупашкарти экономика форумӗн иккӗмӗш кунӗнче Промсвязьбанк Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Николай Скворцов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.